Boas horas pessoal, mo ki stadu pa la tudu tranquilu? Na spera ma sim. Hoje N ten faze reason di un vídeo ki N atxa interesanti. É dos vídeo sobri dos asuntu. É maltas na skola ta tenta sabe nomi di país através di bandera. La na kaza N ka sabe kal di nhos la ki é bon na kes senas li. Li na Tarrafal ten un joven ki é bon nisu. Li na kanal nu tinha intituladu el komu nomi di. Gênio dos Capitais. É isso. El faze un partisipason na un pésa di Cómicos Tarrafal, un entrevista undi ki el ta falaba nómi di tudu kapital di mundu. Bu ka ta kridita? Sta nes kanal. I bo ki é novatu li, inskreve nes kanal. N ta konvida nhos tudu a dexa kel gostu, partisipa na kumentáriu. Nton sen dimora nen odja kes vídiu. Vídiu di Filipe Barros. Nu bai. Spalma fora. Só. Corta do chapéu. É um pouco corta, mano. Deixa agora. Bora fazer mão, mano. O é Tunísia. Suécia. Boa. Toma, toma. Ken ki fai atrás ta pona, nka sabe. Polônia. Kel-la sta prontu pa kel-li é abuzadu. Kel-la ka jardin, kel-la ka jardin, ka sabe brinka kel brother. Equador. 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 Ai ai. Pronto. San Marino. San Marino. Liechtenstein ki Cabo Verde da 6. Kel-li foi brabo. Bolívia, Bolívia. Bom, assim foi aquele primeiro vídeo. Agora vamos para um outro vídeo que é de Jailson Tuber, que nós conhecemos ali na YouTube. Ali nesse canal não tinha de falar sobre ele, trazer alguns vídeos dele cômico. Esse ali com esse menino também de escola está fazer esse brincadeira. Pensa no sen fasi trendi di serta pais ou leba ta pona na cabeça mi ki ta começa nka sa Senegal Jamaica. Ixi. Ucrânia E o menino ali atrás chega como que ele não tá pano. Que ele ai que país China Que país Já soube abusar também. Que país Senegal E o menino ela que gosta de bom jeito, só que o menino com ela cabelo vermelho, ela que gosta de bom. Menino arranca Ai, Deus, monte, monte. Países do mundo. Palinha tá falando. Ucrânia. O brother alemão, o brother antes menina para direito de Deus jam. China. Ué. Chile. Bate Sabe? Ai. Israel. Ué, Ya pessoal, assim que foi aqueles vídeos que eu trazi nhos li, dois vídeos sobre o mesmo assunto. Ah, Nka sabe lá na casa se nhos gosta de esse tipo de reação ali e se nhos é bom na nome de país através de bandeiras, que assim, a mim tem uns X que não sabe, mas é um datas também que nunca sabe, que assim, ah, mas é engraçado brincar com os meninos lá na casa ou na escola, fazer esse tipo de jogos ali, que assim, né? Embora eles usa tapona para quem que acerta, que assim, um pouco agressivo, mas pronto. Uh, se nós é só brincadeira, é canara de maldade. La na kaza nhos fase tanbe. I na komentáriu nhos dexa kual é kal di kes dos vídiu li ki nhos gosta más. Kasi pa N sabe. Nu ta konta no prósimu vídiu. One love.